Hola, bienvenido. El día de hoy te quiero mostrar cómo identificar una falla de capacitor en tu aire acondicionado. Encendemos el simulador y primero te muestro que el simulador sí funciona. Ahora simulamos la falla. Sé escuchar un zumbido y un clic. Otra vez por si no lo escuchaste. Otro síntoma es que el motor del condensador se mantiene encendido y sigue intentando arrancar. Ahora desactivamos la falla para que funcione normal. Cuéntame qué otra falla te gustaría simular y sígueme para más contenido como este.